Halo guys, bersama lagi gue di sini Coci Mawardi. Gue di sini pengen kasih tips ya untuk penyakit radang, penyakit tenggorokan yang bisa sembuh, ini penyakitnya. Kira-kira resepnya sih simple aja, biar supaya para YouTuber bisa ini contohin seperti ini. Di sini saya punya jahe yang enggak terlalu banyak, cuman sedikit aja ya. Jahe, terus jeruk nipis. Ada yang udah dipotong, ada yang masih utuh. Nah, cara pertama itu langkahnya kita siapkan dulu air panas. Nih, air panas tuh. Ini air panas ya. Sebelum dimasukkan bahan-bahannya, jahe ini udah digeprek itu digepengkan, istilah kata digepengkan. Udah digeprek, pas sudah digeprek kita masukkan saja ya. Sebentar. Ini udah digeprek ya. Jahenya udah digeprek, kita masukkan saja. Sudah masuk, lalu kita tunggu beberapa menit. Setelah beberapa menit sampai air matangnya ini jadi hangat kuku. Nah, para semuanya sesudah hangat kuku baru kita masukkan jeruk nipis ya, kita masukkan ya. Jeruk nipis kita masukkan. Ini bisa dipotong-potong, tapi ini kan yang udah dipotong cuma satu, jadi nggak apa-apa semuanya walaupun ini cuma satu ya. Kita peras sampai habis. Di sini juga nggak apa-apa kalau misalkan kulitnya itu dijadiin satu semuanya, nggak apa-apa, malah lebih sehat itu. Ini buat penyakit tenggorokan, radang, batuk-batuk, terus dahak. Ini semuanya bisa pakai jahe sama jeruk nipis. Saya setiap hari mencoba ini loh. Setiap hari saya gunain ini, alhamdulillah ya, suaranya enak, enteng, nggak ada dahak, nggak ada reak, nggak ada batuk-batuk, alhamdulillah. Udah itu aja guys, tips dari saya. Semoga bermanfaat semua, dan jangan lupa subscribe, like, and comment apa aja semua yang ada, komen tentang video ini. Nanti saya baca komen kalian, nanti akan saya bikinkan video dari kalian. Dari saya sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.